Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse nthawi ino tabweranso ndi video ina imene tikufuna tikuwuzeni zinthu zomvetsa chisoni zimene zachitika ku Mzuzu. Iyi ndi nkhani yokhuza kwambiri ndipo ndi nkhani yochititsa mantha pamene zionetsero zafika povuta kwambiri. Apolisi anaphulitsa utsi wokhetsa misonzi kwambiri mu Mzuzu, ndipo masukulu ena kumeneko ophunzira tiyana ting'ono tinabanika ndi tear gas. Ndi apa pabwera nkhani yomvetsa chisoni, ripoti limene likungotipeza kumene limene lilochokera kwa Pastor Shumba. Nde tiyamve kuti Ashumba abwera ndi nkhani yotani, koma ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. You can tell them how I got paid, cause I be hustling all day. Not in there, but I'm okay. I'm on my knees, mama, don't cry. Conversating with the most high. Get a glory. Omveratu panopa taimitsanso mapurogiramu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsirani njoyera ku Mzuzu. Panopa situation ili very critical. Kutengera ndi ntolankhani atamene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tear gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira. Komanso tear gas akupitirirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino. Ndi mongo yankhula mwachidonera kuti kwabwera magalimoto 4 matata kuchokera ku Malawi Defense Force komweko ku Mzuzu kuti mwina athandize kukhazikitsa nawo bata potengera kuti apolisi akungotaya tear gas awo pena paliponse. Pamene ndikuyankhula pano ripoti likunena kuti kwabwera anyamata aku Mzuni amene ndi ophunzira aku Mzuzu University atenga zikwanje zawo kuti akufuna kubwezera zimene akupanga apolisi chifukwa akuonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa. Komanso kuti no chifukwa choti tear gas achuluka anthu adzadza mkwiyo aphwanya mashopu ena mu mzinda wa Mzuzu. Pamene ndikuyankhula pano Mzuzu salinso mene tikumudziwira Mzuzu wasinthika, ndipo kudutsa kukhoza kukhala kovutirapo ngati magalimoto athu akuluakulu chifukwa cha mkwiyo wa anthu akugenda magalimoto ena aliwonse odutsa. Sinza kuti situation sili bwino mu mzinda wa Mzuzu maka chifukwa cha kumwalira kwa ana skulu amenewa apa primary school ya CCAP kumene ili mu mzinda wa Mzuzu. Kwakhudzanso makolo, kwakhudzanso anthu ena amabizinesi, kwakhudzanso ana a skulu apa Mzuni chifukwa ena mwa iwo ndi azibale awo. Kotero kuti mu Mzuzu panopa mwayipiratu, koma mwina chifukwa choti kwabwera asilikali ankhondo kudzathandiza kukhazikitsa bata, mwina bata akhoza kukhala tono wayamba kupezeka. Komabe situation yakuno ku Mzuzu sili monga mmene anthu timayembekezera kuti kumachitika ma demonstration of course, komano leroli zafika pa ways, completely ways as I'm talking. Tolankhani wanga akuyankhula izi koma akuthawa. Moses Ng'oma akufotokoza koma akuthamanga nayenso kuti mwina apulumutsekonso naye moyo wake. Izi ndi zimene zakuti tikupatsireni pa nthawi ino pamene ripoti likungotipeza kumene kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Pastor Moses Shumba ndile dzina langa, komabe ngati zina zingapitirire tikupatsirani kutsogolo kuno. Pamenenso tikulandira maripoti kuchokera mu boma la Zomba, mzinda wa Zomba kuli ma demonstrations koma akuyenda bwino kwambiri, alibe ziwawa kuti anthu akapereke madandaulo awo ku ofisi ya DC kumene kuli nzathuyo omenyera ufulu Bon Kalindo tenza nawo ndi anzathu aku Zomba. Tikupatsirani zotsatira zina ngati zingakhale zovuta
mumva kuchokera pano pa Rise and Shine Group of Company komwe kuno ku Malawi mzinda uliwonse timapezeka planta ya Zomba Mzuzu ngakhale Kasungu tikupezeka kandi pomwepo. Iyayi kumeneko kunali kulongosola kwa Pastor Moses Shumba amene alandira malipoti ochokera ku Mzuzu makamaka pa mu situation yokhuzana ndi mademo amene ali kumeneko kuti sikuli bwino ndipo anthu ena ana ena ataya miyoyo yawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndikuzowa kuti amene ndi abusa sangatinamize. Izi ndi nkhani zoti zikuchita kuchokera ku Mzuzu zimene ndizoona. Ndi zinthu zoti ngati dziko taloza komanso ndi zinthu zopweteka kwambiri makamaka mu nyengo ino imene tikudusa. Sizimayenera kuti zifike mpaka na stage imeneyi koma apa ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mademowa akupitirira madera osiyanasiyana monga mmene tinakambira kuti ku Mzuzu ndi ku Zomba ndi kumene padakali pano zinthuzi zikupitirira. Titaona ku Zomba anakwanisa ndithu kupanga mademo a bata mpaka anakasiya zikalata zawo kwa DC a mzinda umene wa Zomba ndipo zimenezi zatheka ndithu. Koma ku Mzuzu ndi mmene tamveramo kuti sizikutha bwino ndipo zinthu zafika povuta kwambiri. Timangofuna tikuoneseni zimenezo ndipo kwa anthu amene mukungotipeza kumene timakupemphani kuti mpange subscribe tanena kale kuti tili nanu mpaka na tsiku limene lipite kumapeto. Takhalani pompo pamene tikhalenso tikubwera ndi nkhani ina ziko. Police.